Halleluya, halleluya. Azul fell-awen, atmaten, tisetmatin imeɛzuzen, di myal amkan ad d-rzuɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen, s yiwen uvidyu nniḍen daɣen, yiwen n l'enseignement f la puissance de Dieu en toi, tazmert n Sidi Ṛebbi, attan deg-k a gma, attan deg-m a weltma. Sidi Ṛebbi ifka-yaneɣ tazmert i wakken ad nidir s-yes, ifka-yaneɣ tazmert i wakken ad neṭṭef, i wakken ad nrezisti, i wakken ad nqabel tizmar n ṭṭlam. D'ailleurs, qqaren-as tizmar n ṭṭlam. Ça veut dire, cciṭan yesɛa tazmert. Tagelda n ṭṭlam d tazmert. Sidi Ṛebbi d tazmert. Tazmert n Sidi Ṛebbi teɣleb kullec. Tagi d tadwilt tis rebɛa, atmaten, tisetmatin. Umneɣ aṭas i yesfayden, aṭas i d-iwwin tisura, aṭas i yettubarken, aṭas i d-yukin, aṭas i yellibirin, aṭas imi d-tekcem tezmert-agi, atmaten, tisetmatin imeɛzuzen. Vraiment, ul-iw yeččur d lferḥ f ayen i ixeddem Sidi Ṛebbi. Ama s les enseignements i d-irra Sidi Ṛebbi, i d-irra Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ama deg la chaîne YouTube, ama deg Facebook, ama d ayen i ixeddem Sidi Ṛebbi deg l'église n At Wasif. D l'église yettubarken, d l'église ileḥḥun s tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus. Ttmenniɣ di Sidi Ṛebbi d l'église ara ikemmlen ad tleḥḥu s tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus. Halleluya. Ul-iw yeččur d lferḥ, atmaten, tisetmatin, sɛeddayeɣ des moments agréables, sɛeddayeɣ des moments ifazen, lewqat iqwan, iǧehden, lewqat n lbarakat n Sidi Ṛebbi ad tfeggiḍen, tazmert n Sidi Ṛebbi txeddem, myal tama, myal amkan. Ad neḥmed Sidi Ṛebbi, ad t-neckeṛ f lewqat-agi, f teswiɛin-agi i ɣ-d-ifka akka. Atmaten, tisetmatin, ddut-d yid-i di l'enseignement-agi, heggit-d, atmaten, tisetmatin imeɛzuzen, istilwan-nwen, tikarni-nwen, tiktabin-nwen, tebɛet-d tisura i d-ihegga Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, i wakken ad nesfayed, i wakken ad nessexdem tisura-agi i tudert-nneɣ, ad ɣ-ilint d lbaraka. Atmaten, tisetmatin, ɛerḍet-d yid-i Ṛṛuḥ Iqedsen, ad s-nessiwel i upastur-nneɣ, i ccix-nneɣ, d netta i ɣ-isɣarayen, d netta i nuḥwaǧ ass-agi, d netta kan i izemren ad ɣ-d-isefhem, d netta i izemren ad ɣ-iččaren, ad ɣ-d-ifk tazmert-agi. Ad s-nini tanemmirt a Baba Ṛebbi ɛziz, ɣef lewqat-agi, ɣef teswiɛin-agi. A Ṛṛuḥ Lqudus, a Ṛṛuḥ ameɛzuz, rriɣ-d tagnit-agi, rriɣ-d lewqat-agi, l'enseignement-agi, i wakken ad tbarkeḍ, d l'enseignement ara d-ilin d lbaraka, yal gma, yal ultma ad s-islen, di myal tamnaḍt, ama deg la Kabylie, deg l'Algérie, ama deg tmurt n Tefriqt Ugafa, neɣ di rebɛa n tɣemmar di ddunit, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Imeslayen, a Sidi Ṛebbi, ad d-iffɣen deg imi-w, d imeslayen ad d-terreḍ Ṛṛuḥ Lqudus, d imeslayen yettwadehnen, d imeslayen yeččuren d tazmert, d imeslayen n liman, d imeslayen ara ibeddlen tudert n yal gma, yal ultma ad sen-yeslen, d imeslayen yefsin icuddan, d imeslayen yeččuren d ḥellu, d lqewwa, d lehna, ad d-ifken asirem, ad d-ifken lferḥ, d ttbut, d ṭṭmana, d la confiance. Yal gma, yal ultma. Umneɣ a Baba Ṛebbi ɛziz, awal-ik ih, amin. Xaṭer a Baba Ṛebbi ɛziz, iqqar-d wawal-ik deg Icɛaya 55, taseddart 10 almi d 11, iqqar-ak awal n Sidi Ṛebbi am ugeffur neɣ am udfel i d-iɣellin seg igenni ɣer lqaɛa, ur d-ittuɣal ara almi s-nekmal lmeqsud-iw. Awal-ik a Sidi Ṛebbi ittnekmal, awal-ik ih, amin. Umneɣ a Baba Ṛebbi ɛziz ad tbarkeḍ l'enseignement-agi, umneɣ ad yili d lbaraka i yal gma, yal ultma, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt a Ṛṛuḥ Lqudus, tanemmirt a Ṛṛuḥ ameɛzuz, tanemmirt a Ṛṛuḥ lɛaḍima, tanemmirt a Ṛṛuḥ n tmanegt, a Ṛṛuḥ n Ṛebbi yeddren, a Ṛṛuḥ Lqudus nḥemmel-ik, a Ṛṛuḥ Lqudus nuḥwaǧ la présence-inek, nuḥwaǧ tilti-inek gar-aneɣ, nuḥwaǧ tilti-inek tlemmast-nneɣ, nebɣa Ṛṛuḥ Lqudus a ɣ-twellheḍ, a ɣ-teggidiḍ, a ɣ-tɛawneḍ, a ɣ-tesseɣreḍ, a ɣ-tesǧehdeḍ, a ɣ-teččareḍ, a ɣ-tferseḍ, a ɣ-tesnerniḍ, a ɣ-tesdukkleḍ, a Ṛṛuḥ Lqudus, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ Anaṣiri. Amen. Halleluya, halleluya, halleluya. Atmaten, tisetmatin imeɛzuzen, ad nkemmel toujours aselmed f ayen iɛnan tazmert n Sidi Ṛebbi, attan deg-m a weltma, attan deg-k a gma. Tella, ifka-yaɣ tazmert, iweɛd-aneɣ. Mebla tazmert-agi, atmaten, tisetmatin, ur nezmir ara ad neṭṭef. 10 snin d liman, 10 snin d leqdic, 10 snin d les déplacements, kkiɣ-d akk la Kabylie, un peu partout. Ttwaliɣ afus n Ṛebbi, ttwaliɣ tazmert n Ṛebbi, amek i tella deg-i, amek i txeddem, d wamek i txeddem, même deg twaculin, neɣ deg les cellules, neɣ deg les églises anda ruḥeɣ. D tazmert-agi, atmaten, i yettbeddilen, d tazmert-agi i yeǧǧan ur ɛyiɣ ara, ur fcileɣ ara, ur ddigutiɣ ara, ur sɛiɣ leɛzan. D tazmert-agi i yi-ǧǧan toujours d win yeṭṭfen deg liman. Même Yasuɛ Lmasiḥ, atmaten, tisetmatin, en personne, yeččur d tazmert, asmi d-yuɣal, mi yeffeɣ deg wasif n Lurdun, yewwi-t Ṛṛuḥ Iqedsen s aneẓruf, iqqim 40 n wuḍan d 40 n wussan, ad t-id-naf deg Luqa 4, si tseddart 14. Inna-k yuɣal-d s tezmert d lqewwa. Amen. Inna, atmaten, tisetmatin, inelmaden, qqimet deg Yurcalim, ur tteffɣet ara, alma ters-d fell-awen tezmert-iw. Ça veut dire tazmert-nni ara ten-yawin i wakken ad beccren l'Évangile. Ad t-id-naf deg Aɛmal Ṛṛusul, lecɣal n yimceggɛen, ixef amezwaru, taseddart 8. Nuḥwaǧ, atmaten, ula d nekni, tazmert-agi ass-agi, i wakken ad neṭṭef. Halleluya. Ad d-ilin même kra n cchadat ara yilin d lbaraka i watmaten d tisetmatin. Halleluya. Ad nkumaṣi, atmaten d tisetmatin imeɛzuzen, deg tebrat n At Ifasus, ixef wis 3, taseddart 7. Halleluya. Wagi d l'apôtre Paul, ṛṛasul Bulus, ihedder ɣef leqdic i s-d-yefka Sidi Ṛebbi. Ihedder ɣef tezmert i s-d-yefka Sidi Ṛebbi. Ad nwali tisura-agi, après, atmaten d tisetmatin, ad neẓẓal ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, ɛla ḥsab n tsura-agi, i wakken tazmert-agi ula nekkni tettunefk-aɣ-d, atmaten d tisetmatin. Amen. Taseddart tis 7, ixef wis 3, seg tebrat n At Ifasus. Uɣaleɣ d aqeddac n lexbar n lxir n Lmasiḥ, s ṛṛeḥma n Yillu, d tezmert-is ixeddmen deg-i. Halleluya. Ad s-d-ɛawdeɣ. Ini-as, uɣaleɣ d aqeddac n lexbar n lxir. Uɣal d aqeddac n Linǧil. Yellan d Linǧil n Yasuɛ Lmasiḥ, s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, akked tezmert ixeddmen deg-s. S wacu i yeprici Paul, s wacu i yelḥa Paul, s wacu i yewwi l'Évangile un peu partout, s tezmert-nni i yellan deg-s. D tazmert-nni i yellan deg-s i t-yeǧǧan. Lmasiḥ iruḥ iprici s tezmert. Ad nwali Buṭrus s tezmert i yellan i s-d-ifka Sidi Ṛebbi, yeprici zdat n wat Isṛayil deg lǧameɛ iqedsen, zdat waṭas n lɣaci, deg yiwet n tikkelt umnen 3000 n terwiḥin. Et pourtant, uqbel ad yettwaɣḍes, uqbel ad yeččar tazmert, yenker Yasuɛ Lmasiḥ zdat n tmeṭṭut d sin n yemdanen. Mi asmi d-ters fell-as tezmert, yuɣal d ccahed. Ur tezmireḍ ara, a gma weltma, ad tcehdeḍ ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, ma yella mačči d tazmert-nni zdaxel ara k-yeǧǧen ad tcehdeḍ. Ur tezmireḍ ara ad tettimwanyiḍ ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, d acu i yexdem deg-m, d acu i yexdem deg-k, ma yella mačči d tazmert n atmaten. Même ɣef ḥellu, même ɣef les délivrances, les miracles, les guérisons, d wayen nniḍen, d tazmert-nni i yellan deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ i yettaǧǧan imdanen ad libérin. Inna-k tettunefk-iyi tezmert. Halleluya. Ifka-yaɣ-tt-id, atmaten, tisetmatin. Donc, Paul iqqar-ak s tezmert ixeddmen deg-i. D tazmert-nni ixeddmen deg-s. I kečč a gma txeddem tezmert-agi deg-k neɣ mazal? I kemm a weltma tella tezmert-agi neɣ ulac-itt? Ma la ulac tazmert-agi a gma, ma ulac tazmert-agi a weltma, demande Sidi Ṛebbi, ad m-d-yefk tazmert-agi, ad k-d-yefk tazmert-agi. C'est très important. Ad nernu taseddart nniḍen, tasarut nniḍen, atmaten, tisetmatin. Halleluya. Ad nruḥ ar tebrat n At Kurintus, tabrat n At Kurintus, ixef wis 2, tabrat n At Kurintus tis 2, ixef wis 4, taseddart 7. D acu i d-qqar? Tabrat n At Kurintus tis 2, ixef wis 4, taseddart 7. 2 Corinthiens 4, verset 7. Nekk, nekkni yettawin deg yiman-nneɣ agerruj-agi, necba ticemmax n talax, i wakken tazmert-agi tameqqrant ad d-tban belli tusa-d sɣur Yillu, mačči sɣur yemdanen. Halleluya! Ad s-d-ɛawdeɣ, atmaten, tisetmatin. Nekkni yettawin deg yiman-nneɣ agerruj-agi, necba ticmax n talaxt, i wakken tazmert-agi tameqqrant ad d-tban belli tusa-d sɣur Yillu, mačči sɣur-neɣ. Tusa-d sɣur Sidi Ṛebbi, mačči sɣur-neɣ. Inna-k nekkni yettawin agerruj deg ccmax n talaxt. S trumit ad wen-tt-id-ɣreɣ, la version s trumit tɛedda, ɣret, ad twalim. Inna-k: mais nous portons ce trésor spirituel en nous, comme en des vases d'argile, pour qu'il soit clair que cette puissance extraordinaire vient de Dieu, non de nous. Cette puissance extraordinaire vient de Dieu, pas de nous. Inna-k tazmert-agi extraordinaire, lqewwa-agi ifazen, ur d-tusi ara sɣur-neɣ, mi tusa-d sɣur Sidi Ṛebbi. Oui, d tazmert i yellan deg-neɣ. Ur d-tekka ara sɣur-neɣ, mi tekka-d sɣur Sidi Ṛebbi. Donc, tazmert-agi tettunefk-aɣ-d. Yal yiwen d talaxt, yal yiwen d tacmuxt-nni n Sidi Ṛebbi, yura lkenz-nni ɣlayen ɣer daxel, atmaten, tisetmatin. Lkenz-nni ɣlayen d Sidi Ṛebbi s yiman-is i ɣ-t-id-ifkan. À travers sa puissance, à travers tazmert-nni-ines, atmaten, tisetmatin. Bien sûr, atmaten, tisetmatin, ruḥ ɣur-sen déjà, ar wat Yemɣur, yiwet n twacult, ẓẓulla fell-asen. Après, tessawel-iyi-d la sœur-agi par téléphone, tenna-yi-d: a gma Rabaḥ, walaɣ tazmert n Ṛebbi deg-k. Tenna-yi-d: ihḍer-iyi-d Ṛebbi fell-ak, ihḍer-iyi-d f wayen i d-yefka d wayen i k-d-yefka i kečči. Tenna-k, yenna-yi-d: muqel aqeddac-iw, ileḥḥu s tezmert-iw. Yenna-yi-d: fkiɣ-am tazmert, meɛna ur tt-tessexdameḍ ara. Oui. Ifka-yam tazmert a weltma. Ifka-yak tazmert a gma, kečč i yettsufrayen s la maladie, kečč i yettsufrayen deg la dépression, kečč i yettsufrayen s yir lerwaḥ, kečč i yettsufrayen s l'angoisse, kemm i yettsufrayen s l'angoisse, kečč i yettsufrayen s les cauchemars, kečč i yettsufrayen, kemm i yettsufrayen s lxuf, s tteqlaq, s zzɛaf, s les nerfs, s yir ixemmimen. Ala tazmert-agi i yezmer ad iqceɛ annect-agi. Ifka-yam-tt-id, ifka-yak-tt-id. Ur ɣ-d-issawel ara nsufri. Oui, au contraire, ttwaliɣ afus n Ṛebbi, ttwaliɣ tazmert n Ṛebbi deg l'église n At Wasif. Amek i ttlibérin yemdanen, amek i ḥellun. Yusa-d un frère, ssmana iɛeddan kan, ass-nni n ssebt, d yiwen gma-tneɣ i ssneɣ, nekker-d dans une église deg Buɣni. Umbeɛd, ayen iḍran iḍra. Après, kul yiwen anda iruḥ, mais asmi yesla mmi-s, déjà netta d l'ami-inu deg Facebook, isla belli deg At Wasif i lliɣ, iruḥ-d ass-nni n ssebt, d lɛebd ixecnen, zemreɣ ad wen-d-iniɣ ad yesɛu 1m90, yexcen mliḥ. Ẓrim d acu i d-yenna, atmaten, tisetmatin, ikteb-id un message deg ssmana-agi. Yenna-yi-d: a gma Rabaḥ, aṭas iqeddacen i yeẓẓullen fell-i. Iruḥ ar les églises. Même uqbel ad ɣelqen les églises, yenna-k lliɣ ttruḥuɣ dans des églises chaque fois anda ara iruḥ. Yenna-k mais ur sɛiɣ jamais ḥusseɣ akkagi i tezmert n Ṛebbi. Yenna-k mais ass-nni n ssebt, yenna-k juste tqerrbeḍ-d ɣur-i, j'ai senti une puissance deg-k ad teffeɣ. Juste qerrbeɣ, serseɣ afus-iw, imxebbaḍ, yenna-k amen-iyi, jamais ḥusseɣ i tezmert ɣef uqeddac n Ṛebbi almi tt-walaɣ ɣur-k. Oui, tettunefk-d. Mačči kan i Rabaḥ, tettunefk-d yal yiwen deg-neɣ, yal yiwet. D arraw n Sidi Ṛebbi, nqeddec akk ɣef Sidi Ṛebbi, juste kan win i d-yerran s lexbar d win ur d-nerra ara, win i tt-yessexdamen d win ur tt-nessexdam ara, atmaten, tisetmatin. Yenna-k même mi ɣliɣ lqaɛ, yenna-k ad d-tiniḍ f lpanj i ɣliɣ. Yenna-k ur ḥusseɣ ara belli f lkarlaj i ɣliɣ. Alléluia. Donc, atmaten, tisetmatin, c'est très important, tazmert-agi i d-yenna uqeddac n Sidi Ṛebbi Paul deg tebrat n At Kurintus tis snat, ixef wis 4, taseddart 7. Yenna-k nekkni yettawin deg yiman-nneɣ agerruj-agi, necba ticmax-nni n talaxt, i wakken tazmert-agi tameqqrant ad d-tban belli tusa-d sɣur Yillu, mačči sɣur-neɣ. Ad d-tban belli tazmert-agi d Sidi Ṛebbi i ɣ-tt-id-ifkan. Sɣur-s i d-tekka. Ifka-yaɣ-tt-id. Oui. Alors, atmaten, tisetmatin, ad tesxedmeḍ a gma, a weltma. Il y a un frère i d-ittasen, ttasen-d les frères si Alger. Il y a un frère, imagine-toi, atmaten, tisetmatin, 50 ans, ur yessin d acu i d lehna, ur yessin d acu i d lferḥ. Oui. Yenna-k a gma Rabaḥ, le premier jour i d-kecmeɣ l'église n At Wasif, yesɛa tura ahat lqis n 3 smanat, 4 smanat. Yenna-k ass amezwaru, yenna-k tella tezmert i d-inulen. Oui. Yenna-k après mi d-ilḥeq lawan les prières, iruḥ-d ɣer zdat, ssawleɣ-as-d, yusa-d ẓẓulla fell-as, yenna-k c'est encore plus. Yenna-k seg wass-nni, yenna-k yella ubeddel. D'ailleurs, fkiɣ-d même ccahadat-nni n ssebt iɛeddan, wid iḥeḍren deg l'église n At Wasif, mi netta yebɣa ad d-yefk ccahada, yenna-k avec le temps, aṭas n leḥwayeǧ yebɣa ad d-iniɣ, mais mazal ixeddem Sidi Ṛebbi. Mais, yenna-yi-d, deg wasmi lliɣ d amecṭuḥ kan i walaɣ annect-agi, asmi yella baba, Inna-k ssneɣ d acu i d lferḥ, lehna. Inna-k mi 50 sna, jamais walaɣ annect-a. Inna-k mi bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli tella tezmert i ixeddmen deg-k, tazmert n Sidi Ṛebbi tettrafaq-ik. Donc, atmaten, tisetmatin, aṭas i yettlibirin, aṭas i yettucay Sidi Ṛebbi. Ayɣer a gma ad tɛiceḍ bla tazmert n Sidi Ṛebbi? D tazmert-agi n Sidi Ṛebbi i yi-yeǧǧan ṭṭfeɣ ar ass-a. D tazmert-agi n Sidi Ṛebbi i yi-yeǧǧan résister, qubleɣ tizmar n ṭṭlam, qubleɣ les problèmes, qubleɣ uguren, qubleɣ tiḥerbunin n weɛdaw, qubleɣ les moments difficiles, la persécution, aqehhar, ulac lḥaǧa ur ixdim ara weɛdaw, ulac wacu ur d-iwwit ara. I wakken ay yesseɣli, i wakken ay yessefcel, mi skul ttɛemmal tazmert-agi tettnerni, parce que d amdan yessuturen. Oui. Yenna-yas Sidi Ṛebbi i Nnbi Sliman, ssuter-d d acu i tebɣiḍ ad k-t-id-muddeɣ. Teẓram d acu i yessuter Nnbi Sliman? I kečč a gma, ad k-yeqqar, am yeqqar, ssuter-d, yefka-yam-tt-id déjà, tella. Juste a gma weltma, ad d-teffeɣ tezmert-nni, ad twaliḍ afus n Sidi Ṛebbi. Halleluya, halleluya. Lferḥ d ameqqran atmaten tisetmatin. Ass n ssebt, tella tezmert d tameqqrant. Heggit iman-nwen, atmaten tisetmatin. Ass n ssebt, vraiment, chaque semaine ad twaliɣ un degré, le degré n tezmert n Sidi Ṛebbi. Ttwaliɣ tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus ad tettnerni. Oui. Ttwaliɣ Ṛebbi amek ixeddem, vraiment s lqewwa, s lqewwa. Ayen i yi-yeǧǧan ferḥeɣ, atmaten tisetmatin, ttwaliɣ afus n Ṛebbi deg l'église n At Wasif. Oui. Vraiment, Sidi Ṛebbi ixeddem s lqewwa, i Sidi Ṛebbi mazal ad ixdem akteṛ, atmaten tisetmatin. Ad nernu taseddart nniḍen, amin. Ad nruḥ ar tebrat n At Kulusi. Colossiens 1, verset 29. Tabrat n At Kulusi, ixef amezwaru, taseddart 29. Ad nwali aqeddac Paul d acu i d-yenna ɣef tezmert n Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi i qeddceɣ s tezmert n Lmasiḥ yellan deg-i. Halleluya. Ɣef wayagi i qeddceɣ ɣef Sidi Ṛebbi, s wacu? Ɣef wayagi i qeddceɣ s tezmert n Lmasiḥ yellan deg-i. Asmi kumaṣiɣ leqdic f Ṛebbi, nniɣ-as ma ulac tazmert-ik ur qeddceɣ ara fell-ak. Oui. Ma ulac tazmert-ik a Sidi Ṛebbi zwir zdat-i. Ɣef wannect-agi, tazmert n Sidi Ṛebbi tettbeddil la situation, tettbeddil tiswiɛin, tettbeddil imdanen, tettlibiri-d imdanen, atmaten tisetmatin. Alors tazmert-agi, atmaten tisetmatin, ifka-yaɣ-tt-id i yal yiwen, i yal yiwet. Yenna-k Paul, ɣef wayagi i qeddceɣ s tezmert n Lmasiḥ yellan deg-i. Ula d nekk ɣef wayagi i qeddceɣ s tezmert n Lmasiḥ yellan deg-i. Ifka-yi-d tazmert-is, ifka-yam tazmert-is, ifka-yak tazmert-is. Ssuter tazmert-agi a gma, ad k-teččar, ad k-iččar. Bɣiɣ tura akkagi, kečč ay yettwalin avidyu-agi, kemm ad d-iwalin avidyu-agi, rfed ifassen-ik, a gma weltma anda telliḍ, ssuter, ini-as a baba Ṛebbi ɛziz, bɣiɣ tazmert-agi yellan f uqeddac-ik Rabeḥ. Bɣiɣ tazmert-agi yellan f uqeddac-ik Paul. Bɣiɣ tazmert-agi i tweɛdeḍ deg wawal-ik a baba Ṛebbi ɛziz, bɣiɣ ad tili fell-i. Halleluya. A baba Ṛebbi ɛziz, ay imqeddes, rriɣ-d yal gma yal ultma ara iwalin l'enseignement-agi, ara iwalin a Sidi Ṛebbi avidyu-agi. A baba Ṛebbi ɛziz, ayen akka i ssutureɣ, ayen akka d-ssutren, kra n win a Sidi Ṛebbi ak-d-issutren s liman umneɣ ad s-d-tefkeḍ. Sidi Ṛebbi tazmert-ik ad d-ters f yal gma, f yal ultma, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ Anaṣiri. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, tazmert yellan deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad d-ters f yal gma, f yal ultma. Tazmert-agi ad tt-id-ṭṭfen watmaten d tiyessetmatin ifuden, iwejden, ildin ulawen-nsen, ara yessutren s liman a baba Ṛebbi. I tazmert-agi deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, proclamer ayen akk yellan d lehlak, ayen akk yellan d l'angoisse, ayen akk yellan d les médicaments, ayen akk yellan d le stress, la dépression, yir tirga, d les cauchemars, ayen akk i k-icudden s yir lerwaḥ, ayen akk yellan d ssḥer, d rruqya, d iḥeckulen, ayen akk yellan d lxuf, d l'angoisse, a baba Ṛebbi ɛziz, ad yettwaqceɛ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ Anaṣiri. Halleluya, halleluya. Urabashika riba skundo roko robo rika riba. Urabababashika riba skundo roko robo rika. Urabababashika riba skundo roko robo rika riba ria. Urabashika riba skinda rika riba ria minda. Halleluya, halleluya, halleluya. Tanemmirt a Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt i Umeɣlal ɣef lecɣal-is. Halleluya. Ttmenniɣ di Sidi Ṛebbi, si telqayt n wul-iw. Ttẓallaɣ fell-awen atmaten tisetmatin. Iḍ d wass ad ttẓallaɣ fell-awen. Oui, nekki d win iḥemmlen ad iẓẓal deg yiḍ. À partir n 12 deg yiḍ, alma d 4 d 5 n ṣṣbeḥ, nekk d leqraya d tiẓalliwin. Zgiɣ kerfeɣ tagecrirt fell-awen, i wakken vraiment ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad ken-yeččar. Ttawiɣ-ken deg wul-iw, di tẓallit-iw, i wakken tazmert-agi ad ken-tnal, ṛṛeḥma-agi n Sidi Ṛebbi ad tili fell-awen, ad tilim d wid iǧehden, d wid yeččuren. Atmaten tisetmatin, ad wen-ssutreɣ i wakken ad tawim deg tẓallit. Yal gma, yal uletma yettabaɛen les vidéos-agi, i d-ittruḥun ar ligliz n At Wasif, mi ara teẓẓalleḍ a gma, ma teẓẓalleḍ a weltma, mmekti-d aqeddac Rabeḥ. Awi-yi deg tẓallit a gma weltma, j'ai besoin de vos prières. Vraiment tiẓalliwin-nwen ay d-ttlaḥaqent, ḥwaǧeɣ ay tessoutenim, ḥwaǧeɣ ay tɛawnem di tẓallit, parce que leqdic meqqer, c'est pas facile, ma yella mačči d tazmert n Ṛebbi ur tezmireḍ ara ad s-teṭṭfeḍ akkagi. Ken-ibarek Sidi Ṛebbi, ḥerz-iken. Ttmenniɣ di Sidi Ṛebbi ad tesɛeddim une belle semaine. Ttiɛad atmaten tisetmatin ass n ssebt i d-iteddun deg ligliz n At Wasif, mreḥba yes-wen. Win i yeḥwaǧen taẓallit aql-aɣ dagi, i wakken ad nẓer fell-as. Ad wen-d-rnuɣ avidyu-agi, partagez-t au maximum atmaten tisetmatin, ad ilaḥeq ar watmaten tisetmatin un peu partout. Rnut abonnit ar la chaîne-agi, le YouTube Évangéliste Rabeḥ, i wakken ad tili d lbaraka. Ad wen-d-rnuɣ yiwet n tiɣri nniḍen, atmaten tisetmatin, ad d-sɛeddiɣ tiɣri. Yal gma, yal uletma i d-ittruḥun ar ligliz n At Wasif, awit-d les offrandes-nwen, awit-d les dîmes-nwen ar tmezgida n At Wasif. Teẓrim ass-nni n ssebt iɛeddan, ligliz teččur, ulac anda qqimen lɣaci. Donc d lawan ad nexdem l'extension, ɛawnet-d timezgida, axxam n Sidi Ṛebbi. Awit-d les offrandes-nwen, awit-d les dîmes-nwen, win i izemren s lḥaǧa ad tt-id-iɛawen, ayen tesɛiḍ a gma, awi-t-id ar tmezgida, i umneɣ Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s lbarakat timeqqranin. Ẓret belli tettekkim akk deg lbenyan n ligliz n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi, ḥerz-iken, ǧǧiɣ-awen lehna talwit. Amen.